Senza loo nto namhlanje, sisithi simbonile emva kovuko ezibonakalisa. Isawuphela ke imihla engamashumi 4. Kwazalisekisa isibhambathiso. Wabheka uYesu apho afuneka khona. Esesibini isiganeko esinaso yimini yoomama. Malibonke igama leNkosi. Ekufuneka okokuba ze singayilibali loo nto. Ndiva kabuhlungu ke xa kuthethwa ngemini yoomama, kuba kunoomama abadinga abantwana abafana nam, bawuathi nombengu babe bebazele benabo abaza bathatha babebeke esifubeni, athi, "Mama, ndiyabulela mama ngesigqibo wasithathayo okokuba ungenzi abortion, unalo elo lungelo." Amen. Nkosi yam. Oh. Kukho abantwana abaphelela ezibhrijini besabomvu ngenxa yezigqibo zoomama babo, kodwa thina silapha namhlanje ngenxa yezigqibo zoomama bethu. Abanye bazalwa nge-rape, kodwa babagcina abazali babo. Namhlanje abayi-appreciate loo nto. Nkosi yam. Hey. Hey. Uzathi bomama siyani-recognize njalo nje, siyani-appreciate ezimpilweni zethu. Uba bendizawuvula, bendizawuthi, bawo uathi ndizawuhamba ngelikanqasi, mandingavuli ivesi kwenzela okokuba ze siye apho kufuneka uba siyeni khona. Malibongwe igama leNkosi. Bendizathi ayikuko kwenu okwazi amathuba namaxesha, azimisele ngokunokwakhe. Malibonge igama leNkosi. Amen. Xa ifuduka uYesu esenza isitampu sokugqibela, uqokelela abapostile, wabhekisa loo mazwi. Malibonge igama ithi ivangeli kaThixo xa iqhubeka ekusandeni, ilifu lizamfukula feni limbhekise ngasekunene kaThixo. Ithi ivangeli wasuke wazolula izandla zakhe, wabasikelela. Nkosi yam. Hey. Eyona nto benzawuya kuyo bamongameli yinto yokokubana thina sishiya abazelwe bethu bekhala, kodwa uYesu kayinduluka yena ushiya intsikelelo phezu kwabafundi bakhe, ukuthi whatever challenge abadibana nayo along the way, intsikelelo izibakhombisa indlela. Kodwa uthi unxasi ke asoze sibabhenele ngobawo bethu. Wasuke umLeve kwindawo yakhe enabele ngotolweni, ehlala ebukhazikhazini. Malibonke igama leNkosi. Kodwa sabe elivile ilizwi likaYesu, wasuke wancama konke ebenako, wancama konke ebekuyinzuzo kuye nakubantwana bakhe, wasuke yena wamlandela. Afuthi yinto enzima leyo kwabo bomi siphila kubo, uba namhlanje ilizwi likaThixo liyavela, asisuke sililandele ngezenzo, kodwa sisuke sifuna makuvakale thina ngaphezu kwalowo ebevezwe nguThixo. Nkosi yam. Hey. Endaweni yokulandela sisuke senza i-competition. Kaloku ngxaki esinayo. Hey. Malibonke igama leNkosi. Amen. Okanti ilizwi likaThixo liyancanyelwa. Malibonke igama leNkosi. ElikaThixo ilizwi ulincamele nalowo owabelana naye ngengubo, kuba kakade kwayena uze ngaye uKristu. Ungenza okwenziwa nguAdam. Bathe endaweni yokokubana amamele uThixo, amamele umfazi. Hey. Oh. Hey. Malibonke igama leNkosi. Wasuke Ewe. Hey. Nkosi yam. Amen. Namhlanje asilandeli lizwi, kodwa. Silandela iibhenefithi esizifumana kulowo okhona obekwe ngaphambili. Asilandelelise. How I so wish ke namhlanje uzuzijonge okokuba xa ungena kule nkolo ungena ulandela bani, ulindele ukubhenefitha ntoni kubani. Yes, Jesus. Hey. UMoses washiya into zonke malibonke igama lenkosi, ehlala kambi kwindlu kakumkani, ehlala nasetafuleni kakumkani. Wasuke watyeka uMazisi, wathi andinoyeka abantu basekhaya behlupheka, bephethwe kakubi. Wasuka washiya, landela uThixo. Nkosi yam. Phambi kulandele zesibambe into ethi kukhona iprocess ye-training, of which it doesn't come nice and soft. Malibonke igama lenkosi. Amen. Akulandela le kaKristu, uThixo uyakwazi ukususa into a comfort zone, akubeke to a zero level. So uba awulandeli yena ngokwenyani nangokwenyaniso, sabhaqa uyayatheka ezithaveni. Njalo. Nkosi yam. Kristu Nkosi yethu, amen.